Bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, Rahimallahul mutakhallilina min ummati fil wudu'i wat ta'am. Memberi rahmat oleh Allah Ta'ala akan orang-orang yang nyelati daripada umatku daripada wudu dan makanan. Menyelat-nyelati itu kini nah ini menyelat-nyelati. Jadi wudu tuh bilanya membasuh muha, lihati janggut. Bila janggut panjang, janggut itu sunat diselat-selati. Panjang tabah mun macang banyu tuh kada masuk diselat-selati. Nah, panjang janggut 3 meter. Nah, mun percaya hungang. Nah, diselat-selati janggut dulu sampai basah sunat. Nah, tangan sampai di tangan diselat-selati tangan. Nah, diselat-selati tangan sampai di muha tadi nang diselat-selati itu kada janggut aja nih. Nah nang di dalam hidung nih rajin bisa kada terbasuh. Nah diselat-selati. Nah tuh nang bejanggut. Nang bejanggut sapat dah usah. Oh ya mun selat-selati itu dapat rahmat jar. Dan makanan maksudnya bersiwak, bersihkan gigi. Orang yang bersihi gigi itu dapat rahmat. Nah, di antara rahmat adalah kesehatan. Jadi kesehatan itu rahmat. Kau melihat itu adalah rahmat, anugerah aja bahasa kita. Kau sehat itu adalah anugerah, itu adalah rahmat. Nah, jadi orang itu dapat rahmat. Juga orang yang berwudu memanjangkan basuhan wudu itu padilahnya memanjangkan umur. Nah, muha misalnya kan batas muha dari tumbuh rambut kebiasaan sampai kepada bawah dagu. Nah, sini Adapun samping dari tukup telinga kanan ke tukup telinga kiri. Jadi mun tukup telinga ini kada basah, berarti belum lagi basuh. Ini tukup telinga ini batas. Ada wudu tuh dilabihakan, nah sampai basah telinga sampai ke bawah, 4 basah sampai ke bawah gulu sini. Itu amalan panjang umur. Nah, menandak panjang umur itu amalannya. Nah, batis kan inggan buku lali. Ya kalah inggan buku lali. Nah, batis mun handak panjangkan sampai ke landau bagus. Asal jangan sampai ke paha aja nyingsing tinggi-tinggi. Nah, sampai ke paha jangkah putih betompel. Tampayakan wehimkan. Nah, jadi akhirat banyu wudu itu kena apa nang pernah kita basuh dengan anggota badan kita. Banyu wudu itu kena bercahaya. Misalnya inya membasuh inggan sini aja cahayanya, membasuh inggan sini belebih cahayanya. Mun seberataan ujung anggota ini ini dibasuh, ujung sini dibasuh, batis dibasuh, tangan dibasuh. Nang di tengah ini 4 jua tarang, karena nang dihiga tuh tarang. Nah, jadi bagus benar wudu itu dipanjangkan, dilabih-labihkan. Nah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, la tatakhallalu bil asi war raihan. Janganlah kalian itu menyelat-nyelati dengan kayu as. Ini kada tahu jenisnya kayu as inilah. Bisa di Arab situ kah, bisa di manakah andakannya, dan kada suah melihat kayu as itu kayu apa, dan pohon kambang. Nah, jangan pian misalnya kesulitan daging ya, kalau ada duri mawar pian ambil duri mawar tuh pian selat-selati di gigi. Nah, itu kada boleh jar. Nah, ujar siapa? Ujar Nabi. Nah, wal qosobi dan paring. Jadi jangan jua 2 paring. Fa innahu yurisul iklah. Nah, maka bahwasanya menyelat-nyelati dengan hal nang tadi disebutakan itu mewarisi perapaian gigi, ompong. Nah, jadi mun handak lakas rompong itu amalannya. Lakas ompong jadinya. Pakai duri-duri kembang, pakai kayu as, pakai paring. Nah, rontokan gigi GR, gigi rontok. Nah, kenapa jadi kita mengaji hadis? Nah, kenapa gerang? Supaya kawam meompat Nabi Muhammad.
Hakikatul mutabaah, hakikat beumpat itu atau bemutabaah itu ru'yatul matbu' bikulli syai. Meumpati orang nang diikuti atau meumpati si imam dengan tiap-tiap kelakuan itu si imam. Kayak apa cara Nabi makan, umpati. Kayak apa cara Nabi minum, diumpati. Siapa orang nang patut dijadikan imam, siapa orang nang patut dijadikan ikutan, siapa? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nang patut. Kayak apa caranya Nabi makan, kayak apa caranya Nabi minum, dengan harapan bila makan ingat Nabi, minum ingat Nabi, bersiwak ingat Nabi, berwudu ingat Nabi, mengkaji akhlaknya Nabi. Lalu akhirnya dengan penasaran inya dengan Nabi tadi, lalu inya mengaji, mengaji ilmu ke majelis ini, ke majelis ini, ke majelis sana, sampai kulihan ilmu itu pinandu inya sudah nih kayak cara Nabi. Nah ilmu itu pulang diwujudkan di dalam diri. Nah imbah diwujudkan di dalam diri, lalu kawa maingat diantaranya jar Nabi itu kada pernah menolak nang tiga. Pertama, Nabi itu kada suah menolak minyak harum. Nah, jadi mun ada orang berbagi minyak harum jangan ditolak. Nah pas ada orang berbagi minyak harum, siapa nang dia ngatakan? Nabi. Nabi kada pernah menolak. Mun yang menolak berarti kada mumpat Nabi. Nabi kada pernah menolak minyak harum. Kalau pang misalnya lah pian ada orang bagi minyak harum ya kada aja ku nukar tadi dah jadi 3 liter na ya. Jangan, walaupun kita bos minyak harum, ngaran handak mutabaah ru'yatul matbu' tadi melihat umpat. Nang kedua, Nabi kada pernah menolak susu. Mun ada orang menawari susu, Nabi kada pernah nolak. Nah, banyunya lah lain susu na anu pang. Nabi kada suah menolak itu. Dan yang ketiga, Nabi kada suah menolak bantal. Nabi itu maunya dijulungi bantal pasti mengair, dan Nabi meletakkan bantal itu di sebelah kirinya kayak ini. Nah jadi Nabi ketujuh meletakkan siku, nah 2 bantal. Nah kayak pada tahun Nabi mengaji syaratnya, lalu kawan melihat matbu orang nang diikuti sampai hancur diri gara-gara mengikuti. Kada ingat lagi 2 kejadian diri, nangnya ingat siapa? Nang timbul Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ada lagi kisah diri. Nah ada kisah Nabi Muhammad bah makan, keingatan Nabi Muhammad, mambil minyak harum, keingatan harum Nabi Muhammad. Akhlak 2 orang, keingatan akhlak Nabi Muhammad. Nah tujuannya supaya ingat Nabi Muhammad. Nah itu kita mengaji hadis, itu kita mengaji Hidayatus Salikin, sebuting ya supaya kawa mengumpat Nabi Muhammad sampai hancur diri, mesra pikiran, penglihatan, pengrasa 2 Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai kada ingat lagi 2 diri nang diingat Nabi Muhammad. Nah jadi mengaji ilmu ini bukan sekedar didengar, artinya ilmu itu diwujudkan di dalam diri, artinya diamalkan. Nah mendengar ke ini nah amalkan, mendengar aja Nabi SAW warisan banyak bini ya amalkan kan, kawa kan menwani juga menkawa dan wani. Masalahnya kan seorang wani juga bini lebih wani, nah gitu kalinya. Bini lebih wani sekalinya. Itu bang Ali, seorang sudah juga berdoa nah ya Allah, nah ya. Sekalinya bini alahan lagi berdoa kalinya kalah ya. Menwani tadi. Di sini banyak aja pang penanya wani. Mudahan kita nih kaum empat Nabi Muhammad. Nah karena Nabi Muhammad itu asbab dari segala keberkahan. Keberkahan itu timbul karena Nabi Muhammad. Kenapa makannya berberkat? Karena mengumpat Nabi Muhammad. Kenapa anaknya jadi anak yang berberkat, rahatan betutui mengumpati gaya Nabi Muhammad. Nah lalu timbul berkat, timbul kebaikan karena mengumpat si imam. Siapa imam? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, salatun bisiwakin
khairun min sab'ina salatan bighairi siwak wallahu a'lam bisawab. Nah ulun minta halal minta ridha dunia wal akhirat. Nah dan ulun juga berterima kasih juga kepada bubuhan pian seberatan, khususnya kuitan ulun, mama ulun juga ding sanak ulun, dan orang nang berkecimpung di dalam majelis ini membantui ulun banyak-banyak minta ampun minta halal minta ridha dan berterima kasih yang sebesar-besarnya juga bubuhan marina ulun nang hadir membantui mendoakan beretaan ulun kawa nih di muka pian nih bepander kini ini berkat kuitan ding sanak dan marina juga doa pian beretaan ulun sekolah ya kalau diongkosi kuitan diongkosi marina mau ongkosi ingat tak jadi seapa ulun bebacaan bubuhan marina ulun kuitan ulun ding sanak ulun dapat. Nah jadi kita bebacaan di sini bukan mencari nama bukan mencari apa kata tapi kita seberetaan nih berkumpul nih mencari keridaan Allah. Nah jadi mudah-mudahan perkumpulan kita ini menjadi perkumpulan yang dirahmati oleh Allah dan diridai oleh Allah, disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi nihal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله.